Sada Jabu di Jalan Tanjung Manangkoi Mahasibuan, Kelurahan Ujung Padang, Kecamatan Padang Sidipua Selatan, Kota Padang Sidipuan, sudah matutung di hari Minggu tanggal 6 Nasalpu. Dangadong pola halak na dohok matutung hinor honi marai ala molo harugian di surado sahat 100 juta. Marhite hatorangan ni halak namar nida nama sai jumolo doro apisian pudini jabui jala adong ditangi hon hira suara ni nama pultak. Sianima mengararati dilani api, jala saluh jabi sudah matutung. Sangado parjabi di rupinatoro pelaho mangi topi dilani api, aledang tarbahini natoropi laho mangi topi api. Dibayan api na lamu marbalga doropi dohok tarup ni jabu na adong di topi jabu na hatutungani, sangado dilani api. Petugas pemadam kebakaran sian Kota Padang Sidipuan rodo mangi topi api na sumari, alai holas sada do motor na rolaho mangi topi api i. Pas aku tadi depan rumah ya, saya depan rumah. Terus sekitar itu posisi api itu 10 menit habis semua. Pertamanya tadi kan dari belakang itu, dari belakang rumah. Kita nggak tahu penyebabnya apa tadi, tapi seperti suara ledakan. Tapi kemungkinan itu bisa gas dan kemungkinan itu konslet apa gimana gitu ya. Di surado hirana lembah haroroni pemadam, lau sangado sudah jabi matutung. Sian Padang Sidipuan, Toba TV, Mabari Tahun.